Laengz zingh oc. Duqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, naaiv se benx longx nyei ziangh hoc oc, kuv qangx. Ok, ih hnoi mbuo bieqc taux Ging-Sou oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo bieqc taux hoc-dauh zien zaangc Tin-Hungh hnangv haaix nor. Zien zaangc Tin-Hungh nyei jauv-louc naaiv hnangv haaix nor. Mbuo kungx gorngv sienx Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh hnangv oc. Zien ninh zaangc hnangv haaix nor zaangc. Maaih deix cuotv daaih hiuv nyei mbuo hnangv haaix nor zaangc, maaih deix yaac maiv gaengh bieqc hnyouv taux zaangc Tin-Hungh naaiv hnangv haaix nor zaangc. Mbuo kungx haiz mienh gorngv zaangc Tin-Hungh oc, yie sienx Tin-Hungh, mienh naaic mbuo zaangc haaix nyungc zanc naaiv, yie zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv mangc gaax zaangc Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor zaangc, longc haaix nyungc zaangc, longc haaix nyungc zaangc Tin-Hungh. Ok, mv hiuv duqv maaih mienh naaic jiex mbuo nyei fai mv naaic jiex oc. Yie naaiv maaih mienh naaic jiex camv nzunc nyei oc. Maaih camv nzunc nyei mienh, maaih mienh naaic gaax yie, ih zanc meih zaangc haaix nyungc? Ih zanc meih zaangc haaix nyungc? Maaih nziex meih mbuo cuotv daaih maaih deix yaac zuqc mienh hnangv nor naaic jiex mbuo nyei oc. Mv baac nziex maaih deix mv naaic jiex mbuo. Gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo haaix nor sienx, mbuo haaix nor zaangc. Yie dau ninh mbuo, o, ih zanc yie zaangc Tin-Hungh. Mbuo dau ih zanc yie zaangc Tin-Hungh, mienh naaic gorngv meih zaangc haaix nyungc? Yie zaangc Tin-Hungh. Yie zaangc Tin-Hungh. Nor ih hnoi mbuo wuov lomh nzoih tengx jienv hoqc hiuv zaangc Tin-Hungh naaiv joux waac oc. Haaix nor zaangc, longc haaix nyungc zaangc oc. Zaangc Tin-Hungh se baaix zaangc ceng taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac zaangc ninh. Mbuo zaangc Tin-Hungh naaiv hnangv nor zaangc oc. Zaangc Tin-Hungh se mbuo zuqc baaix zaangc. Zinh ndaangc loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh baaix zaangc. Hnangv nor baaix ninh mbuo, baaix zaangc Tin-Hungh ziouc hoc naaic ninh mbuo hnangv nor, hnangv nor i jieqv singx mborqc naaiv, ninh mbuo za'gengh gueic njiec ndau mingh. Hnangv nor baaix zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor zaangc Tin-Hungh oc. Hnangv nor zaangc I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh hnangv nor. Taux ninh mbuo mingh hnangv ih zanc mbuo naaiv mingh leiz-baaix dorngh oc, zoux leiz-baaix ziangh hoc ninh mbuo baaix zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor zaangc oc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih tengx jienv hoqc hiuv gaax oc, baaix zaangc Tin-Hungh joux waac naaiv, mbuo hnangv nor longc oc. Mbuo zaangc Tin-Hungh, zaangc yiem mba'nziu gorn oc, maiv zeiz zaangc yiem nzuih. Mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo zaangc yiem mbuo nyei mba'nziu gorn. Mbuo longc hnyouv zaangc, mbuo mv zeiz longc nzuih zaangc oc. Maaih ziex fingx mienh, ziex fingx mienh, Janx-Taiv fai Janx-Laauv, Janx-Indie, mbuo buatc ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei miuc, ninh mbuo zoux wuov miuc daaih liuz an jienv zorqv ninh mbuo nyei hlaang fai zorqv wuov haaix nyungc daaih fuqv jienv yangh fai siqv nyei oc. Liuz ninh mbuo mingh taux za'gengh gueic jienv buov jienv hung, za'gengh baaix zaangc. Baaix zaangc oc, hnangv nor zaangc oc. Maaih deix wuov mbuo Iu-Mienh mv baac maaih deix ninh zaangc ganh nyungc, zaangc yiem muangx fai oc, hnangv zanc maaih deix ninh gorngv buov hung. Mbuo yaac maiv duqv caux ninh mbuo yiem wuov, mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo baaix zaangc ninh mbuo longc haaix nyungc zaangc oc. Buov hung ninh mbuo longc haaix nyungc zaangc, za'gengh buov jienv hung zaangc fai hnangv nor mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc oc. Mv baac gorngv taux mbuo wuov zaangc mienv, mbuo zaangc mienv hnangv daaih dauh naaiv hiuv nyei oc. Zaangc mienv nyei ziangh hoc, zaangc mienv oix zuqc maaih mienh baaih fai mienh longx zeiz nyei fai? Mbuo zaangc mienv zuqc maaih mienh baaih oc, an jienv wuov liuz zorqv, zoux jienv mienh longx liuz zorqv zeiv daaih naetv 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 jienv, zeiz nyei fai? Mbuo zaangc mienv aeqv, mbuo zuqc maaih naaic oc. Zoux mbuo zaangc mienv nyei jaa-sic naaic maaih haaix nyungc? Maaih nzox, maaih qauh zeiv, maaih jaaux, maaih jimx, zeiz fai heuc jimx fai, meih mbuo hiuv duqv longx, maaih cing-guonx, maaih diuh zaanv, maaih hungh loh, maaih sic jien. Mbuo nyei jaa-sic zaangc mienv naaic, mbuo longc naaiv deix oc. Mbuo hnangv nor zaangc, mbuo zuqc maaih jienv mienh longx fai mienh baaih zaangc oc. Mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, zinh ndaangc loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh oc, zaangc Tin-Hungh fai naaic ninh mbuo wuov zuqc longc ei leiz-latc zaangc. Zaangc Tin-Hungh ninh mbuo ei leiz-latc zaangc oc. Wuov Tin-Hungh nyei leiz-latc zaangc oc. Zaangc Yesu oix zuqc longc sienx fim zaangc, longc zien leiz zaangc, longc Singx Lingh zaangc. Mbuo sienx Yesu Tin-Hungh naaiv mbuo zuqc longc naaiv nyungc jaa-sic zaangc oc. Mbuo longc dongh wuov mbuo mangc mv buatc nyei zaangc Tin-Hungh. Longc dongh mbuo mangc hnamv maiv hiuv fai mangc maiv buatc nyei zaangc Tin-Hungh oc. Da'yietv longc haaix nyungc? Longc sienx fim zaangc, zeiz nyei fai? Da'nyeic longc zien leiz se Ging-Sou zaangc oc. Da'faam zuqc longc Singx Lingh, jouh Singx Lingh dorh jienv mbuo zaangc Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo yaac zuqc longc mbuo nyei hnamv zaangc Tin-Hungh. Dongh deix naaiv mangc mv buatc, mangc mv buatc, maiv dauh mangc duqv buatc mv deix oc. Liuz mbuo zuqc longc naaiv nyungc zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo maiv hnangv loz-hnoi wuov I^saa^laa^en hnangv jang mbuo gorngv jiex ninh mbuo baaix zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh zuqc hnangv naaiv naaiv zoux oc. Hnangv nor se beiv taux yie longc nzengc hnyouv yiem nyei mba'nziu gorn wetv cuotv daaih, za'gengh baaix zaangc gengh gueic i norm cing-mborqc nor za'gengh gueic jiex taux ndau mingh oc. Hnangv nor baaix zaangc. Ih zanc mbuo longc haaix nyungc? Mbuo longc zien leiz, mbuo longc Singx Lingh, mbuo longc sienx fim, longc hnamv, zaangc Tin-Hungh oc. Naaiv Singx Nzung, mbuo doqc liuz yiemc mbuo daux gaux. Naaiv Singx Nzung 95 zaang da'6 lorz da'7 yiemc oc. Mbuo gaax zinh ndaangc ninh mbuo zaangc hnangv haaix nor zaangc oc. Daaih maah! Ndaawitv Hungh gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Naaiv jang mbuo zoux nor puoqv njiec, za'gengh puoqv njiec taux ndau nyei oc. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Fai mbuo zuqc gueic njiec oc, ninh mbuo baaix zaangc puoqv njiec, se aengx gueic mbuo nyei cing-mborqc njiec taux ndau mingh. Baaix zaangc oc, hnangv mbuo buatc mbuo mangc kaeqv nangx nyei oc, gorngv ninh mbuo nyei ziouv fai zoux hlo dauh ninh mbuo mingh zorqv yieqv baaix zaangc taux, zorqv ninh mbuo lui naaic nzien nqoi nzien nqoi liuz, hingh hnangv nor, beiv taux gorngv yie zorqv yieqv, zorqv yieqv baaix meih nyei. Maaih deix ngamv njiec taux ndau mingh nor, haaix jauv kaav gorngv haaix nyungc hnangv nor baaix zaangc. I^saa^laa^en Mienh aah, ninh za'gengh zorqv buoz hnangv nor gengh puoqv njiec ga'ndiev ndau mingh oc. M'nqorngv naaic za'gengh zuangx jienv ga'ndiev ndau baaix zaangc Tin-Hungh naaic. Nor mbuo lomh nzoih gapv hnyouv oc, bun Singx Lingh dorh mbuo naaiv ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yie mbuo dorh ziec Ziouv, yaac bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv nzuonx taux naaiv daaih, duqv buoqc zaangc meih. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun yie mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv yie mbuo buoqc zaangc naaiv joux waac se hnangv haaix nor buoqc zaangc Ziouv. Tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo, njaaux yie mbuo oc. Norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou mv baac yie mbuo mienh hngongx mienh doqc daaih yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv, zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo doqc liuz bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv, yaac bun yie mbuo haih zieqv duqv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Ziouv aac, laengz jeiv nyei yie benx yietc dauh domh zuiz-mienh, zungv maiv horpc zuqc faaux naaiv, maiv puix duqv faaux naaiv douc Ziouv nyei waac. Bun yie laengz zingh Ziouv korv-lienh yie, mienz cuotv nyei zuiz bun yie, yaac bun yie duqv faaux naaiv daaih douc joux baav Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv ganh longc yie benx Ziouv nyei yietc nyungc maa-nyienh oc, gorngv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, buangh jienv dongh yie baamh mienh gorngv nyei, maiv dungx bun yie gorngv cuotv. Se gorngv cuotv se yiem Ziouv daaih oc. Ziouv aac, za'gengh mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Naaiv oc, yiem naaiv da'7 yiemc, weic zuqc ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo baaix zaangc, baaix ninh se weic zuqc ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Mbuo ninh, mbuo se ninh nyei miev-ciangv nyei baeqc fingx. Ninh yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei ba'gi yungh. Tov meih mbuo ih hnoi muangx ninh nyei waac oc. Weic zuqc mbuo naaic benx ninh nyei baeqc fingx. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo benx ninh nyei ba'gi yungh. Yiem ninh nyei buoz-ndiev hnangv naaic, mbuo cingx daaih oix zuqc buoqc zaangc ninh, muangx ninh nyei waac, longc ninh, muangx ninh nyei waac buoqc zaangc ninh. Zien baaix zaangc ceng Tin-Hungh oix zuqc maaih hnyouv hnangv wetv jiem nyei mienh nor. Mbuo zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo zuqc maaih hnyouv. Za'gengh longc mbuo hnyouv hnangv wuov wetv jiem nyei mienh oc, wetv lorz jiem nyei mienh oc, za'gengh longc hnyouv, za'gengh zimh. Ok, diuh ndoqv wetv dorngh, mv duqv jiem ninh mbuo yaac mv guangc wetv. Ninh mbuo nyei jaa-sic naaic za'gengh mbenc duqv longx haic, wetv jiem nyei mienh aah. Bieiv hlo deix ninh mbuo baan cuotv oc, la'bieiv ndortv bung ninh mbuo baan baan baan, ginv deix lorz jiem oc, za'gengh longc hnyouv haic lorz oc. Mbuo baaix zaangc Tin-Hungh mienh, mbuo za'gengh zuqc hnangv naaiv wetv jiem nyei mienh nor oc. Benx Yesu nyei mienh zimh lorz Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv zaangc. Mbuo benx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo za'gengh zimh lorz Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Hnangv haaix nor zaangc ninh, longc haaix nyungc zaangc ninh wuov oc. Jangx mbuo gorngv jiex mbuo longc haaix nyungc zangx, mbuo longc sienx fim, mbuo longc zien leiz, longc Singx Lingh, longc hnamv, longc dongh mbuo mangc mv buatc nyei wuov deix wuov mbuo baaix zaangc nyei oc. Mbuo zien-zien zaangc Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv naaiv nor zaangc. Benx baaix zaangc zien ceng Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo naaiv benx baaix zaangc ceng Tin-Hungh nyei mienh oc. Sunday nyei buonc benx domh zuangx zaangc. Naaiv ih zanc ih hnoi mbuo naaiv oc, benx domh zuangx daaih baaix zaangc Tin-Hungh. Benx yietc zungv nyei nor Sunday naaiv oc, mbuo benx domh zuangx nyei baaix zaangc. Mbuo aengx maaih lengc jeiv nyei baaix zaangc. Maiv daan cuotv liuz naaiv hnangv, mbuo nzuonx biauv mbuo yaac maaih mbuo ganh lengc jeiv fai sic jeiv nyei baaix zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo mv zeiz ih naaiv domh zuangx zaangc baaix zaangc liuz fai mbuo nzuonx mingh mbuo za'naaic ziangx nyei, mv zeiz. Mbuo nzuonx mingh mbuo yaac zuqc maaih mbuo nyei lengc jeiv. Lengc jeiv mbuo hnangv nor, mbuo zuqc baaix zaangc Tin-Hungh se mbuo longc daux gaux nyei waac baaix zaangc Tin-Hungh, longc mbuo nyei hnamv baaix zaangc Tin-Hungh oc. Naaiv Hipv^lu da'10 zaang 25 yiemc, mbuo gorngv cuotv deix wuov ih hnoi ziangh hoc mbuo mv maaih wuov haaix camv oc. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Baaix zaangc mbuo zuqc gapv zunv. Hnoi-hnoi zanc-zanc mbuo zuqc gapv jienv doic, hnangv ih zanc mbuo naaiv gapv jienv doic baaix zaangc Tin-Hungh. Zoux leiz-baaix naaiv se benx yietc nyungc baaix zaangc Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux leiz-baaix nzuonx aqv, liuz nzuonx mingh mbuo zanc mv guei mv goux nyei fai oc. Fai hnangv maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh mbuo maiv daaih gapv jienv doic zoux leiz-baaix, zoux gau ninh mbuo zuqc naaic lueic aqv, guangc guenx aqv. Leiz-baaix dorngh Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv fai leiz-baaix dorngh ninh mbuo yaac maiv taux oc. Tin-Hungh gorn-ndoqv ninh mbuo yaac maiv zimh lorz aqv. Mv deix naaiv se ninh mbuo mv zeiz zien-zien baaix zaangc. Baaix zaangc naaiv mbuo zuqc gapv jienv doic. Hnoi-hnoi oc, mbuo zanc-zanc gapv jienv doic, maiv dungx hnangv guangc guenx mienh wuov deix guangc huaang oc. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv ciemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, Yesu oix daaih aqv. Gorngv ziangx mbuox mbuo haaix hnoi haaix zanc ninh daaih mv hiuv. Ninh laengz ziangx waac ninh aengx daaih nzunc nor. Mbuo hiuv duqv Yesu hnangv naaiv gorngv liuz mbuox mbuo hnangv naaiv, mbuo zuqc laanh kuinx laanh yietc zungv nzuonx daaih gapv jienv baaix zaangc Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo, meih mv kuinx yie, mv kuinx meih, dongh wuov leih nqoi wuov deix wuov, dongh guangc nqoi guenx wuov deix wuov, taux Yesu daaih nyei ziangh hoc hnangv nor, mbuo duqv baaux tin-dorngh maaih mangc jienv ninh mbuo yie wuov, ganh mingh bung jauv nyei oc. Hnangv naaic, mbuo yietc zei oix zuqc laanh kuinx laanh, laanh baaix zaangc kuinx laanh, weic zuqc Yesu laengz nyei waac naaiv maiv lauh taux oc. Ih zanc zungv nziex taux jienv aqv. Maaih deix naaic hnangv gauv nyei hnoi gorngv jiex nor, maaih deix zungv haiz mborqv jienv jaax, norm bung caux norm deic-bung mborqv jaax, ndau dongz nyei oc. Maaih deix daic jiex baeqv mienh nyei, yiem haaix wuov norm ndau dongz, Janx-Beu, Janx-Gorngv-Beu deic-bung oc, ndau dongz daic mienh camv nyei oc. Ndau mbaang, biauv mbaang nzengc oc. Oix zuqc longc haaix nyungc baaix zaangc ceng Tin-Hungh? Mbuo longc haaix nyungc baaix zaangc ceng Tin-Hungh oc? Naaic gaax mbuo ganh, mbuo longc haaix nyungc baaix zaangc ceng Tin-Hungh? Longc hnyouv ndo jiex nyei dorngx zaangc Tin-Hungh. Mbuo longc naaiv zaangc, longc mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx oc, baaix zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Longc mbuo nyei mba'nziu, yiem mbuo nyei mba'nziu gorn oc, baaix zaangc Tin-Hungh, mv zeiz yiem nzuih. Lugaa da'10 zaang 27 yiemc oc, wuov dauh fin-saeng dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Dongh naaiv mbuo baaix zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo se longc naaiv nyungc hnamv mbuo mangc mv buatc baaix zaangc Tin-Hungh oc. Naaiv longc mbuo nyei hnyouv baaix zaangc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz longc nzuih oc. Meih daaih baaix zaangc Tin-Hungh, hnyouv haiz hnangv haaix nor? Waac naaic oc, naaic gaax mbuo ganh, yie daaih baaix zaangc Tin-Hungh naaiv nyei hnyouv haiz hnangv haaix nor oc? M'zing nyuiz fai ka'lueic tauv domh qiex noic maiv duqv ziangx, noic maiv duqv mbuo zoux leiz-baaix naaiv ziangx oc. Fai daaih taux baaix zaangc Tin-Hungh naaic mbuo mangc Facebook fai mangc YouTube nyienz game, gorngv WhatsApp, mangc lorh gaeng, maiv maaih noic bun ziangh hoc Tin-Hungh. Dongh deix naaiv mbuo mv zeiz buatc baaix zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo daaih nziaauc hnangv oc, daaih tong leiz hnangv. Mbuo daaih baaix zaangc Tin-Hungh, mbuo za'gengh hnangv jangx gorngv confident nyei oc. Yie za'gengh mangc jienv baaix zaangc Tin-Hungh. Dongh deix naaiv mbuo guangc nzengc aqv. Mbuo baaix zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo daaih leiz-baaix dorngh ziangh hoc naaiv, mbuo mv dungx m'zing nyuiz, mbuo mv dungx kau lueic, maiv dungx tauv domh qiex. Zueiz jienv ndau maaih tauv domh qiex noic maiv duqv ziangx aqv. Mienh daaih lov gorngv waac lauh gorngv oix yie noic mv duqv ziangx. Yaac Baaix zaangc Tin-Hungh yietc zorqv Facebook daaih ndau, paan paan mangc oc, fai mangc YouTube fai zorqv nqemh daaih nyienz, fai zueiz jienv ndau gorngv WhatsApp, mbuo naaic mbuo mv zeiz baaix zaangc Tin-Hungh, mv maaih noic bun Tin-Hungh. Zueiz dangh lauh haic gu'kuotv mun oix jiez sin nzuonx aqv. Naaiv se mv zeiz mbuo yiem mbuo nyei hnyouv baaix zaangc Tin-Hungh oc. Daaih tongx leiz hnangv mbuo baaix zaangc Tin-Hungh naaic za'gengh zuqc longc mbuo nyei, jang mbuo gorngv jiex hnyouv ndo jiex nyei dorngx baaix zaangc Tin-Hungh. Mbuo buatc Michael Jackson mingh baaux nzung maaih mienh ziex cin ziex waanc nyei mienh cuotv daaih ceng ninh. Maaih deix oix gau siangx kingx siangx meih nyei. Michael Jackson oc, baaux nzung mienh ga'sie ceng gau oix gau, ziex cin ziex waanc nyei mienh. Maaih deix za'naaic oix gau benx heart attack za'naaic kingx ndau zuqc call ambulance daaih tor, buatc jiex nyei fai? Yiem New York naaiv ninh mingh baaux nzunc nzung hnangv nor. Mienh aah, mv duqv mbu'ziex cin mbu'ziex waanc, mv baac norm hnoi naaic buangv maaih deix kingx siangx meih nyei oix gau naaic. Mbuo daaih baaix zaangc Tin-Hungh nyei hnoi oix horpc zuqc a'hneiv njien-youh orn-lorqc gauh camv naaiv deix Janx. Zeiz nyei fai? Mbuo baaix zaangc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc gauh orn-lorqc, gauh maaih njien-youh, gauh a'hneiv jiex dongh deix Janx a'hneiv Michael Jackson oc. Bun Tin-Hungh duqv ceng duqv taaih oc, gauh camv jiex Michael Jackson oc. Mbuo baaix zaangc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hnangv nor baaix zaangc. Matv^taai 22 zaang 37 yiemc, Yesu dau Faa^li^si mienh caux njaaux leiz fin-saeng Saa^lu^si mienh oc. Ninh mbuo oix daaih nduov Yesu gorngv dorngc waac, ninh mbuo lorz wuov dorngx daaih dingc Yesu nyei zuiz oc. Yiem naaiv Matv^taai 22 zaang 37 yiemc, Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo naaic gaax fin-saeng aqv, yietc zungv leiz naaiv tin longc jienv jiex. Nduov Yesu gorngv dorngc nor, ninh mbuo zorqv Yesu nyei. Mv baac Yesu gorngv da'yietv diuh, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo za'naaic mv maaih deix ih feix nyei, weic zuqc da'gengh hnangv naaiv. Yesu dau ninh mbuo oc, deix Faa^li^si mienh oc, caux Saa^lu^si mienh oc. Mbuo zaangc Tin-Hungh nor, yiem mba'nziu gorn hnamv cuotv daaih nyei hnyouv fai caux qiex baaix zaangc Tin-Hungh, benx fongc horc ndaang nyei ga'naaiv taux bun Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc baaix zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc yiem mbuo nyei mba'nziu gorn oc. Zien-zien yiem ndo ndo jiex mbuo nyei mba'nziu gorn wetv cuotv daaih oc, baaix zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor baaix zaangc Tin-Hungh liuz, benx yietc nyungc naaiv ndaang nyei ga'naaiv taux Tin-Hungh wuov. Se gorngv mbuo la'guaih, mienh daaih mbuo la'guaih daaih mbuo baaix zaangc Tin-Hungh, mbuo mv za'gengh longc ziepc zuoqv hnyouv fai longc nzengc mbuo hnyouv daaih nor, mbuo daaih baeqc daaih hnangv. Mbuo zoux nyei gong naaic maiv haih ndaang nyei taux Tin-Hungh, Tin-Hungh mv zipv. Bun nzengc hnyouv ceng Tin-Hungh, naaiv se zien-zien zaangc Tin-Hungh. Aamen. Zien-zien zaangc Tin-Hungh oc. Bun nzengc hnyouv Tin-Hungh aqv. Mbuo daaih Tin-Hungh leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo mv dorh diuh nyungc daaih nyauv mbuo nyei nqorngv-famv oc. Mbuo mv dorh cell phone daaih nyauv norm ziangh hoc mbuo bungx daic nzengc oc. Mienh korv nyungc yaac mbuo mv zipv aqv, weic zuqc mbuo za'gengh zorqv mbuo hnyouv fungx nzengc bun Tin-Hungh oc. Ok, mbuo mangc gaax Lugaa 2 zaang 36, 37 oc. Naaiv dauh auv-guaav oc, ninh hnangv nor baaix zaangc Tin-Hungh oc. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc An^naa, zoux douc waac mienh. Ninh se Aa^se Fingx, Faa^nu^en nyei sieqv. An^naa gox haic aqv. Zinh ndaangc ninh dorng jaa 7 hnyangx. Naaiv dauh auv naaiv gox haic oc, ninh dorng jaa, dorng nyei jaa duqv 7 hnyangx hnangv. Mbuo hiuv gorngv ninh dorng jaa nyei ziangh hoc naaic duqv mbu'ziex hnyangx oc. Mv baac Ging-Sou mv gorngv mengh mbuox mbuo, ninh dorng nyei jaa naaic duqv 7 hnyangx oc. Ziouc guaav mi'aqv. Ninh zoux auv-guaav taux duqv 84 hnyangx yaac maiv mingh haaix ndau, kungx yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hnoi-hnoi muonz-muonz zaangc Tin-Hungh hnangv. Maaih ziangh hoc ninh zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux. Naaiv dauh auv oc, naaiv dauh dorc naaiv, ninh nyei nqox daic mingh, ninh benx auv-guaav mi'aqv. Ninh yaac mv mingh haaix ndau, mingh lorz hnamv lorz ziangh hoc fai lorz ganh torngx jaa daaih dorng oc. Ninh nyei hnyouv ninh bungx nzengc bun Tin-Hungh aqv. Ninh fungx nzengc ninh hnyouv bun Tin-Hungh, zanc-zanc hnoi-hnoi muonz-muonz nor yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv nyungc buoqc zien buoqc zaangc hnangv nor, mbuo zaangc Tin-Hungh za'gengh hnangv nor, mbuo za'gengh bungx nzengc hnyouv. Mbuo zorqv mbuo nyei ga'nyiec maengx nyei jauv fai wuov, zorqv bungx guangc mingh, mbuo maiv longc aqv. Liuz mbuo longc Tin-Hungh, mbuo zorqv Tin-Hungh nyei guoqv daaih yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo gengh zaangc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor zaangc oc. Maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc gengh daux gaux nyei, daux gaux zei jienv daux gaux. Hnangv beiv taux maaih baengc mbuo daux gaux yaac baengc longx nor, mbuo gengh zuqc zei jienv daux gaux oc. Hnangv naaiv dauh auv nor, benx maaih mengh dauh nyei auv-guaav, maaih mengh dauh nyei auv-guaav oc. Weic zuqc Haaix nor maaih mengh dauh auv-guaav, zuqc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh aah, se gorngv meih guaav gunv meih dorng jaa mbu'ziex hnyangx oc, meih guaav mingh naaic, meih aengx mv mingh longc ganh dauh aqv. Meih mv mingh lorz ganh dauh, mv mingh ceux aqv, mbuo yaac maiv hnamv taux dongh oix ceux nyei jauv liuz meih buangv 60 hnyangx, 65 hnyangx. Meih buangv 65 hnyangx, meih guaav mingh buangv 65 hnyangx, meih nor meih maaih leiz duqv faaux jienv I^saa^laa^en Mienh ninh gorngv maaih mengh dauh nyei auv-guaav daan buonv sou. Hnangv naaic, mv dauh auv, mv dauh dorc ninh yaac maaih duqv mbuox faaux jienv maaih mengh dauh longx nyei auv-guaav daan buonv sou mi'aqv oc. Bun hnyouv yiem zunv Tin-Hungh. Mbuo baaix zaangc mbuo nyei hnyouv bun yiem hnyouv yiem zunv Tin-Hungh oc. Yaac wuov, dongh mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei hnoi fai cing-nzengc nyei hnoi naaiv, dingh gong hnoi naaiv, norm hnoi naaiv, mbuo zuqc bun mbuo hnyouv yiem zunv Tin-Hungh oc. Domh gong, fiuv gong, lorz nyanc, lorz hopv, fai faaux mbong njiec ndoqv, lorz jiem lorz nyaanh, hietv njiec. Norm hnoi mbuo baaix zaangc Tin-Hungh, mbuo hietv njiec aqv. Ih norm hnoi mbuo za'gengh longc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, wetv mbuo yiem mbuo mbu'nziuc gorn wetv daaih baaix zaangc Tin-Hungh oc. Norm hnoi mbuo maaih gong, lorz nyanc lorz hopv, faaux mbong la'haaix, gaeqv nyaah juotv la'haaix oc, mbatc mbiauz la'haaix, norm hnoi mbuo hietv njiec nzengc. Mbuo mv dorh deix jauv daaih nyungc taux mbuo nyei nqorngv-famv oc. Fai daaih bun mbuo zuqc jangx naaiv jangx wuov. Ih norm hnoi mbuo jangx dingc Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv se benx buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Zien buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor zaangc oc. Zorqv Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv se zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Guangc nzengc deix mbuo zuqc dorh Tin-Hungh daaih ndaangc yiem mbuo nyei hnyouv. Ih norm hnoi naaiv mbuo za'gengh benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor oc. Yo^han 4 zaang 23 yiemc oc. Wuov norm ziangh hoc oix taux, wuov norm ziangh hoc oix taux oc, Yesu oix taux oc, zungv taux daaih aqv. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc nyei fai? Ziangh hoc taux aqv oc. Zien mbuo buoqc zaangc mienh mbuo zuqc longc zien leiz, zuqc longc Singx Lingh zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh oix naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh daaih lorz dongh naaiv nyungc mienh zaangc ninh oc. Taux ninh daaih nyei ziangh hoc naaiv nyungc mienh duqv ninh dorh faaux tin-dorngh, duqv ninh dorh faaux mingh buangh ninh oc. Da'yietv, Tin-Hungh lorz zien caux yietc liuz oix buoqc zaangc ninh nyei mienh. Tin-Hungh lorz dongh nyungc mienh oc. Beiv taux mbuo oix benx gong-ziouv, mbuo oix lorz dauh nduov manager tengx mbuo goux mbuo nyei business. Mbuo oix lorz dongh haaix nyungc mienh? Lorz zien nyei, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv oc. Za'gengh longc nzengc hnyouv goux mbuo nyei business fai goux mbuo nyei jaa-dorngx oc, fai goux mbuo nyei laanh nyei mienh. Liuz mbuo mv zuqc yie wuov mi'aqv, mbuo mv zuqc cau fim taux ninh yie wuov, mv baac mbuo bungx hnyouv ninh, Tin-Hungh daaih lorz dongh naaiv nyungc mienh oc. Meih funx meih benx zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo ganh, zaah naaic gaax mbuo ganh, gaax mbuo ganh, yie naaiv benx zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Maaih dongh jangx mbuo saauv jienv daaih naaiv deix hnyouv nyei fai? Maaih naaiv deix sic nyei fai oc? Yo^han 4 zaang 24 yiemc, Tin-Hungh se Singx Lingh. Singx Lingh yaac Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Jangx jienv mbuo zaangc Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo zuqc longc zien leiz caux Singx Lingh baaix zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc Singx Lingh, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc longc naaiv Singx Lingh baaix zaangc Tin-Hungh. Daux gaux jouh Singx Lingh bun mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv dorh jienv mbuo baaix zaangc oc. Mbuo zuqc daux gaux tov Singx Lingh bun mbuo nyei hnyouv naaiv benx cing-nzengc daaih. Liuz mbuo longc mbuo nyei cing-nzengc nyei hnyouv naaiv buoqc zaangc fai baaix zaangc Tin-Hungh oc. Bun Ging-Sou njaaux nyei waac dorh jienv mbuo baaix zaangc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv zuqc doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih zieqv duqv haaix nyungc zien leiz aqv. Mbuo cingx daaih zieqv duqv gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh naaiv mbuo hnangv haaix nor zaangc, mbuo longc haaix nyungc zaangc. Hnangv naaic mbuo longc Ging-Sou nyei waac zaangc. Tin-Hungh bun mbuo, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Ging-Sou nyei waac liuz mbuo longc Ging-Sou nyei waac baaix zaangc Tin-Hungh oc. Yesu longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, ziouc bun mbuo caux Ziouv horpc hnyouv daaih weic haih baaix zaangc ninh. Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh nziaamv liouc cuotv daaih nzaaux nzengc, fiqv nzengc mbuo nyei zuiz, benx cing-nzengc mienh, benx mbopv baeqc nyei baeqc fingx mienh oc. Liuz mbuo zuqc longc naaiv nyungc hnyouv naaiv, cing-nzengc nyei hnyouv baaix zaangc oc, Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Da'yietv longc jienv jiex oix zuqc sienx Yesu oc. Mbuo zuqc benx sienx Yesu mienh mbuo ziouc haih baaix zaangc ninh, Tin-Hungh. Mv zeiz sienx Yesu mienh naaic mv haih baaix zaangc Tin-Hungh oc. Da'nyeic oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei cing-nzengc nyei hnyouv baaix zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv oc, longc cing-nzengc nyei hnyouv, mv zeiz maiv ziepc zuoqv nyei hnyouv, Tin-Hungh maiv daaih lorz naaiv nyungc mienh, jangx mbuo doqc jiex nyei oc. Oix zuqc daux gaux jouh Singx Lingh buangv nzengc hnyouv zaangc. Zaangc Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc daux gaux jouh Singx Lingh dorh mbuo jienv mbuo zaangc oc. Mbuo daaih haih zaangc duqv taux gorn fai zaangc duqv taux ndoqv, zaangc duqv taux dorngx. Da'feix oix zuqc longc zien leiz caux sienx fim dorh jauv mbuo zaangc. Longc zien leiz oc, sienx fim oc, dongh mbuo sienx nyei oc. Mbuo sienx gorngv Yesu naaic haaix dauh? Yesu naaic Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu dongh wuov zeix maanc muotc wuov dauh wuov, Tin-Hungh longc Yesu zeix cuotv maanc muotc oc. Mbuo longc naaiv sienx fim baaix zaangc Tin-Hungh. Maaih ziex norm dorngx mbuo piatv, maaih ziex norm dorngx mbuo piatv maiv duqv mingh. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex norm dorngx oc, nzueic gau mbuo yaac piatv nyei, mv duqv mingh. Mv benx nyungc, lungh ndiev baamh gen naaiv dangh baav naaiv nzueic gau mbuo piatv. Cin-maanc, cin-maanc maiv dungx piatv tin-dorngh. Mbuo zien-zien nyei buoqc zaangc nyei mienh nor, mbuo maiv haih piatv tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv zeiz zien-zien nyei buoqc zaangc, zaangc Tin-Hungh, mbuo maiv zeiz longc zien leiz buoqc zaangc fai longc sienx fim buoqc zaangc nor, nzunc baav naaiv mbuo haih piatv tin-dorngh nyei oc. Yo^han 4 zaang 6 yiemc oc, weic zuqc Yesu se dongh wuov mingh tin-dorngh wuov dauh, dorh mbuo mingh tin-dorngh wuov dauh. Hnangv naaic mbuo longc zien leiz buoqc zaangc wuov nor, mbuo benx hnangv wuov, hnangv mbuo nyau jienv Yesu nyei lui-jieqv oc, fai qam jienv Yesu nyei zaux oc. Se gorngv Yesu mingh haaix, mbuo mingh haaix, Yesu yiem haaix, mbuo yiem haaix, weic zuqc mbuo buoqc zaangc ninh. Mbuo longc zien leiz buoqc zaangc ninh. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen ninh mv zeiz mbuo nyei aqv, weic zuqc Yesu maiv yiem baamh gen oc, Yesu yiem tin-dorngh hnangv naaic. Yesu dau se dau ninh nyei sai-gorx Tomatv aqv. Tomatv naaic, Ga'ziouv aah, meih mingh haaix mbuo mv hiuv. Meih gorngv meih mingh nyei dorngx naaic mbuo mv hiuv aqv. Yesu dau ninh, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh mingh taux zaangc Diex. Ninh nor dau ninh sai-gorx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo buoqc zaangc nyei se beiv taux mbuo gan jienv ninh aqv, mbuo nyau jienv ninh lui-jieqv fai mbuo ndioux jienv ninh nyei zaux oc. Gorngv Yesu mingh haaix, mbuo yiem haaix. Yesu se dongh wuov mingh tin-dorngh wuov dauh. Hnangv naaic mbuo yaac dongh mingh tin-dorngh wuov dauh oc. Longc nzengc hnyouv sienx, longc nzengc hnyouv baaix zaangc Tin-Hungh. Aamen. Mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv sienx, longc nzengc hnyouv buoqc baaix zaangc oc. Mbuo souv jiez sin oc. Ih hnoi mbuo se wuov ziangh hoc mv nangc maaih bun mbuo nor, yie maiv gorngv duqv muonc muonc nor, gorngv cou-cou nyei bun mbuo hiuv duqv deix mbuo baaix zaangc Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo zuqc longc haaix nyungc baaix zaangc, mbuo hnangv haaix nor baaix zaangc oc, mbuo hnangv naaiv sienx Tin-Hungh fai hnangv naaiv zaangc Tin-Hungh oc. Nor mbuo daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin